gongo na élection ni aga ngangu awe. Mbi laa mbi yeke superviseur en chef ti élection ti Bozizé na 2005. Superviseur en chef. Mbi hon ndo ti directeur de campagne. ABertin Beya, azo so kue ayeke na gbe ti mbi. ABertin Beya so ala taa ala yeke aformateur des formateurs. Ala laa mbi mu ala, mbi yeke sara réunion na ala, mbi yeke tokua ala na province titene ala gue, ala former azo so adoit ti duti na ya ti abureau de vote. Tout, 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 tout. Mbi laa mbi yeke na li ni. Mbi laa mbi yeke informaticien ti convergence lani. Mbi ga na ordinateur ti mbi na aprogramme tout ti fa mbi tene ah président, baa anote ni laa mbi yeke wara so, acoup de téléphone so ayeke londo kâ ayeke ga oko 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 so mo wara mo élection ni ape, mo peut ti gagner ape. Mais lo tene non, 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 ni yeke gagner ayeke na premier tour. Mbi tene na ala tongana mbi na ya ti coup ni ape, ala tene tënë na mbi biani. Parce que si e gue ti vrai ni, mo peut ti gagner na premier tour ape. Mo yeke sigi peut-être premier ou deuxième. Premier ni ayeke duti Martin Ziguélé, mo na mo deuxième ou vice versa. Mais mo peut gagner na premier tour ape. Mbi za gi tënë so ge, mbi yeke kiri ande, e ga tene tënë ti élection ande, fade mbi yeke tene tënë ti 2005 na ti 2011. Parce que tënë so mbi tene na ala so, l'heure so tongana ade résultat ni, puisque mbi hinga résultat ni, mbi tene na ala. Mais mbi fa tënë ni ape. L'heure so ade résultat ni so, azo atene voilà, Gouandjika ayeke complice ti a-opposant, il faut ala fâ mbi. Mbeni zo amu ngombe kala achargé na ya ti convergence. Aza na à bout portant. Lo pika mbi na ngombe. Pika mbi na ngombe. Ah! Mais e ti Nzapa, da zo mi a iri lo atene colonel, lo nga militaire ape. Lo yeke na mbage ti poko atene non, wala lo touché ngonda ti crosse ni. Balle ahon na milieu ti gere ti mbi ague apika mur, akiri apika agere ti chaise afâ. Agroto, azo so ayeke na ya ti salle lani so, ala huru mur, ala kpe kue. Ayeke tënë ti mvene laa mbi tene ape. Donc mbi arrêté gi ge na partie ti élection, mbi yeke kiri ande ti baa comment e gagné élection ti 2005 ni so. Mais na ngangu, mbi kiri ande ti tene tënë ti élection so. Bon, ala baa mbai ti gongo na e londo na parti unique ngbii e si na parti ti démocratie si coup d'état ti François Bozizé aga abuba démocratie. Si laso e gue na ni nzoni pendant 10 ans. Mbi na lo jusqu'à 10 ans, jusqu'à fin 2012, e li na 2013, si e na lo e séparé. Mbi ayeke ngangu ministre ti président Bozizé. Mbi na Bozizé e ye tere mingi. Mbi ayeke ministre so mbi yeke tene lo vérité na conseil des ministres. Lo tene mbeni tënë ayeke na lege ni ape, mbi yeke tene na lo na conseil des ministres, mbi tene ah ah, e yeke sara tongaso ape. Mbi ayeke porte-parole ti lo wani. Et pourtant lo yeke na porte-parole, mais lo choisir gi mbi, mbi porte-parole ti lo. Et puis mbi yeke porte-parole pendant 6 ans ti gouvernement. Mbi oko mbi yeke ministre ti télécommunication. Mbi yeke ministre ti réconciliation nationale. Mbi yeke ministre résident. Mbi yeke ministre porte-parole. Na mbeni laso mbi quatre décrets ndali ti mbi oko. Tiri ti agula na arunga, mbi kiri na ndö ni ande. Na 2010, mbi yeke ministre ti réconciliation nationale. Mbi gue na Birao, mbi mu angon baba, ajono aba, na général Wande. Ayeke azo so ala accompagner mbi, mbi yeke chef de délégation ti gue titene mbi sara réconciliation entre agula, arunga, ayulu, afulbe, titene ala za tiri so si laso ala ngba ti tiri si ala yeke konde Touadéra, ayeke konde azo atene non, ayeke tiri ti giriri so mbi hinga ndani. So kue gi mbeni kete chapitre laa, mbi yeke kiri na ndö ni ande. Mais François Bozizé amu kodro, mbi tene na ala, e na lo yeke kamba na sua. Avoyage ti lo, mbi yeke daa. Avoyage précurseur, ayeke akete avoyage ti angia so ape. Ayeke, par exemple, e gue na sommet France-Afrique, e gue na sommet Chine-Afrique, e gue ti baa président Ben Ali, e gue ti baa roi ti Jordanie, e gue ti baa Kadhafi. Ayeke angangu voyage so e na président ayeke sara. Fade mbi yeke sigi na nda ni oko oko oko. Mbi sara à peu près 8 ans et demi ti conseil des ministres. Aye so apassé na ya ti salle de conseil des ministres. Azonga so président ayeke zonga e, azonga ngbonda ti mama ti e na salle ti conseil des ministres. Salle de conseil des ministres so lo ga, parfois lo yeke lango. Azo ayeke tiri. Mbi yeke sigi na ni oko oko oko, ande kue ala yeke ma. Maliyombo ayeke na lo londo, lo na ministre Désiré Kolingba ti tiri en plein conseil des ministres. Bozizé lo laa lo gue lo yeke séparer ni, lo kue lo wara coup, lo wara coup ti genou. Solange, Marie Solange Ndakala, lo yeke londo na temps ti conseil des ministres, président angba ti tene tënë. Lo londo à peu près na 5, 6 mètres ti tambula ti gue ti gifler mê ti madame Kudungere so ayeke ministre ti commerce. Pika mê ti madame Kudungere. Lo kiri lo ga lo duti atene, fade tënë ni mbi yeke tene ape. Ande fade mbi yeke tene. Mais tongana mbi tene tënë ni ge, ayeke ye ti saleté so apeut tene na conseil des ministres ape. Pika mê ti madame Kudungere. Madame Kudungere atoto na ya ti salle de conseil. Ngbii lo londo lo sigi, puisque agifler lo sauvagement. Ita awe ti Ndakala ahunzi awe. Fade ayeke mu décret ti tumba Ndakala. Mais une semaine après, ayeke madame Kudungere laa si amu décret atumba madame Kudungere. Tiri ahon ndo ni. Zonga ahon ndo ni. Mais tongana e na président Bozizé, e le gbi awe, si lo wara premier ministre Élie Doté. Élie Doté asara presque 2 ans et demi, 3 ans. Élie Doté ayeke chef de service na ya ti Banque africaine de développement so. Anga e Bonanou atene non, lo so laa comme lo yeke zo ti agriculture, fade ala mu lo ga ni, agriculture ati mingi, fade lo ga ande premier ministre. Fade lo yeke sara titene kodro ague na devant parce que agriculture ayeke contribuer na 54, 55% ti PIB. Mais Élie Doté aga so ti sara gi contrat na ambeni asociété fictive. Ambeni azo aga ayeke handa lo, ague ayeke baa président atene ala yeke ga titene ala transformer adéchets titene awara akota nginza. Il faut amu na ala afonds souverain, il faut amu na ala ambeni aforêt si ala sara ye ni so. Bon, ala peut ti ga na 300 milliards, ala peut ti ga na 200 milliards. Et puis mo baa azo ni so ala ta ape. Ngbii asi na mbeni milieu, azo ali gbe ti Bozizé, afamille ti lo ali gbe ti Bozizé ngbii atene non. Baa Élie Doté na Ngoupandé na complicité ti ambeni amunzu agi titene asara coup d'état na lo. Parce que DCRP 1 ague na lege ni ape. DCRP 1 so ague na lege ni ape. Alondo na ndö ti Élie Doté. Ala gi tënë ngbii atene non, aye ti sara coup d'état na lo. Mais e hinga titene ayeke zi lo. Mbi na zinga si e hinga bien atene baa ayeke zi Élie Doté. Azo ali gbe ni, azo tongana ambeni aministre président ti PNCN so agonda. Ayeke li gbe ni, ague ayeke baa député, ayeke leke atënë titene ala tumba Élie Doté. E gue tene tënë Élie Doté, Élie Doté o démissionner. Lo kue lo sara ngangu lo atene non, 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 apeut ti tumba ni ape. E tene non, tongana lo gue na interpellation na Assemblée nationale, ala gue ti he lo. Lo démissionner. Mbi na zinga si e gue na lo ngbii, e gue na bureau ti lo, e causer ngbii. Voilà, lo ga lo démissionner. Si fadeso si lo mu Touadéra tongana premier ministre. Mais tongana lo mu Touadéra tongana premier ministre awe. Parce que jusqu'à Élie Doté arriéré de salaire angba, hein. Mbi tene so ti gonda Touadéra ape. Mbi tene so ti gonda lo ape. Mais Touadéra ayeke zo ti hingango mbeti. Lo laa lo doit ti fade ti ga premier ministre ape. Hein? Ayeke lo ape. Parce que Bozizé a iri, atene bon, ben écoutez, ni ti mu fini premier ministre. E so e yeke nduru tere lo. Lo iri Teya. Hein? Teya o. Bon, mo na Ngouandjika, mo na Mahamat Tahir, mo na Koit, ala gue ala sara gouvernement, mo laa mo aga premier ministre ni. Ok. Bon, ita ti mbi Massi, Charles Massi, colonel. Mo gue mo sara gouvernement, mo former gouvernement, mo ga ni, fade mo laa mo premier ministre ni. Lo iri troisième ni so ayeke Maliko, atene bon Maliko, mo gue mo sara gouvernement ti mo, mo ga ni. Ni laa. Atene ala gue asara gouvernement. Mais mbi na Teya e gue na Yamboro. Ateya ague atene non, mbi Ngouandjika yanga ti mbi aza mingi, ni yeke bata mbi toujours na ya ti gouvernement. Donc il faut mbi kiri. Mbi kiri mbi gue baa Bozizé so, mbi tene Bozizé, azo ni so atumba tâ na mbi kâ awe. Ni laa mbi ga so atene mbi o, mbi ga mbi baa iri ti azo ni, mbi baa iri ti azo ni, mbi he gi ngia, aga ti de résultat so, li ti lo ota so zo oko ayeke ti lo ti ga premier ministre ni ape. Aga mu lo gi Touadéra awe. Mais tongana e atechnocrate, e azo ti hingango mbeti so e yeke na tere ti Bozizé ape, et puis na premier ministre lo Touadéra ape, kanda kodro so abuba ti lo lani depuis awe. E ga taa na vraie gouvernance. Vraie gouvernance. So e commencé ni na 2008 ti gue ni mbi jusqu'à si aSeleka aga. Conseil des ministres, Bozizé ayeke programmé ni na l'heure ti nyen? Na 11 heures. Jeudi, 11 heures, conseil des ministres. Mais conseil des ministres so, 11 heures déjà e li ya ti salle ti conseil awe. Mais président Bozizé ague, lo te kobe ti lo ngbii, lo lango, lo wu tere ti lo ngbii. Conseil a commencé par exemple na 17 heures, 18 heures. E laa e yeke duti kâ gi na ya ti salle so. Titene li so ngbii midi awe, a iri e gue na restaurant ti palais kâ, e te ya awe, e kiri, e akota koli so. E akota koli so. E laa e yeke duti na ya ti salle ti conseil. 11 heures titene conseil a commencé na 18 heures. Mais tongana a commencé 18 heures so, gi abuba tënë ngbii jusqu'à 23 heures si conseil ahunzi. Mbi oko laa mbi ministre ni ape. Gbâ ti aministre ti lo angba na ya ti agouvernement so. Directeur de cabinet ti président de la République. Alors, poser question na lo ma. Gbâ ti aministre angba. Zinga si laa ayeke na Assemblée nationale ga so. Azinga so ayeke ambeni ministre aussi, ala yeke toto, toto na conseil des ministres. Lo toto tongaso. E iri ala so, ala hunda ala ma. Mais lo lango ngbii, asi na ya ti 16 heures, lo iri premier ministre. Donc, parce que vrai conseil ni so ayeke gi conseil de cabinet so premier ministre Touadéra laa ayeke diriger ni. Donc e sara vrai conseil ni laa, e discuter na ndö ti adossier tout, tout, tout. Maintenant e gue na conseil des ministres titene chaque ministre oko, lo so lo ga na dossier, fade lo mu tënë titene lo convaincre président de la République. Si président amu notification titene, voilà, dossier so e ye poko ni awe. Fade apeut ti tokua ni na assemblée ndali titene aga projet de loi, ou aga tongana mbeni décret, ou aga tongana mbeni réforme so e peut titene e sara. Mais comme président Bozizé lo hinga ati lo adossier ni ape. Donc, 2 heures du temps ou 3 heures du temps avant conseil ni, lo iri premier ministre. Premier ministre lo Touadéra ague a expliquer lo pendant 3 heures du temps, de A à Z. Tënë so lo doit ti ga ti tene, réponse so lo doit ti ga ti mu na chaque question. Asara na lo tour, asara na lo répétition, asara na lo mu bic, abic ti 10 so. Lo sara ni tout, tout, tout na le ni awe. Si fadeso e yeke sara, lo ga na conseil des ministres awe, si lo sara semblant ti fa que lo maîtriser adossier awe. Mais e aproche lo so e hinga bien tene lo maîtriser dossier oko ape. Donc lo yeke tene, lo yeke tene, lo yeke tene, lo tene. Bon, e ye ti so, hein, e ye ti so ape, e ye ti so. Parce que premier ministre afa na lo kue awe. Atene tënë na lo kue awe. Et pourtant lo yeke na aconseiller. Lo yeke na aconseiller. Mais aconseiller ti lo atongana aconseiller ti laso si dossier ti conseil des ministres asi maboko ti e yeke baa le ni e yeke tene tënë so. Jamais. Donc Touadéra a aidé lo mingi. E aministre tere lo aidé lo mingi. Mbi Gouandjika, mbi aidé président Bozizé mingi. Il est mon ami, hein. Il demeure mon ami. Lo wani na ya ti lo kâ lo hinga atene mbi aidé lo mingi. Parce que mbi na Faustin Touadéra na Ndoutingaï. Mbi, Faustin Touadéra, Ndoutingaï na Gaombale, e laa e créer parti KNK. So ayeke différent ti Convergence kua na kua so lani ayeke aparti nde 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 na azo nde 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 aga na yingongo ye ti ala. Mais KNK, mbi yeke cofondateur. E mu lo, e za lo président fondateur, ayeke gi titre si e mu na lo. Mais lo laa lo créer parti KNK ape. Tongana lo hinga ye so atene ayeke parti KNK, lo hinga obédience ti parti KNK, lo peut ti tene lo sara alliance na aparti d'obédience libérale ape. KNK ayeke parti socialiste qui tend vers le communisme. Si lo so lo yeke président fondateur, ala na abe azo ti ngangu ndo, azo ti ngangu mbeti so, ala peut ti sara alliance gi na aparti so ayeke gue tongana mbage ti parti ti gauche. Tongana MLPC so ayeke na ya ti Internationale Socialiste, tongana MCU so ayeke aparti so ayeke d'obédience socialiste ou socio-démocrate. Ayeke ala so laa. Ala wani ala hinga nda ti parti ni ape. Mais e créer parti so na 2009. E créer parti so na 2009 ndali ti nyen? E créer parti na 2009 parce que de 2005 jusqu'à na élection ti 2010 ande, e yeke na parti politique ape. Adéputé so ayeke na Assemblée nationale, mingi ayeke gi a-indépendant. Mingi ayeke azo so e vo ala vongo. E mu na ala en tant que superviseur en chef, e mu na ala 6, 7 millions par candidat titene e vo ala. Ita ti Bokassa, Jean-Serge Bokassa, lo yeke candidat ti Mbaïki. So laso, aye Nzapa e, lo échoué na Mbaïki. Mbeni député ti Mbaïki ayeke so, lo laa lo doit ti gagner na premier tour. Bozizé atene non, lo ti Mbaïki so, baa molenge ti Bokassa laa. Bokassa asara nzoni na ni Bozizé mingi, lo leke kodro mingi. Fade lo za. E kiri na lo nginza ti lo so lo dépenser. Salaire ti adéputé laa ayeke 500 et quelques mille so acalculer ti mbeni tongaso mbi amu na lo. Lo za. A arranger na Cour constitutionnelle. Si aza ita ti Jean-Serge Bokassa si lo ga député. Mais tongana amu lo lo ga ministre, ande après ti so si lo fini ti gango député ni so lo peut encore ape si anommé lo ministre. Tënë ti nyen laa Bokassa, Bozizé atene na conseil des ministres? Ala hunda zingas. Ala hunda gi lo wani Bokassa ni. Bozizé azonga lo, lo toto. Tongaso zingas atoto na conseil des ministres so. Lo ni pensé ni tene ni mu lo titene lo ga lo sara kua ti ministre. Parce que babâ ti lo ahinga kua ngangu mingi. Mais ni regretter so lo yeke taa, lo yeke zéro. Mo tene tënë na ministre ti mo tongaso na conseil des ministres. Mo Serge Bokassa, mo yeke zéro. Ni regretter so si ni mu mo ni za mo ministre. Hein? Mais lo tene so parce que lo tene na azo tongana azingas na aBokassa so ala yeke na niveau d'étude so a élevé ape. Manière ti ala ayeke na mbeni ndo nde ape si ala duti gi sui titene ala ngba ministre. Mais lo peut ti tene so na Béatrice Epaille ape. Lo tene gi mbeni kete tënë na Béatrice Epaille. Tënë ti asucre, so lo mu sucre lo za na ti mbeni zo ni, iri lo atene Armand. Béatrice ayeke ministre commerce. Béatrice ati na lo vinga na conseil des ministres, atene lo non. Je ne traite pas avec des voyous. Si vous traitez avec des voyous, des mafieux, moi, Béatrice Epaille, je suis ministre de la République. Je suis ministre du commerce. C'est moi qui fixe les prix du commerce. Fixe les prix des denrées de première nécessité. Atene tongana mo ye ape, abaa mo. Et Béatrice a dit, a claqué la porte. Béatrice asigi ahon. Hein? Ngangu wali. Ambeni azo mingi ake tongaso na lo. Mais l'heure so aga wâ na conseil des ministres awe, mbi laa mbi yeke mingo wani. Mbi laa mbi yeke mingo wani. So ayeke gi ambeni akete parenthèse. Mbi ni kiri na ndo ni oko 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 oko, gi simple mbaye laa. Mais donc tongana e créer KNK awe, e créer KNK ndali ti élection ti 2010. Parce que e ye titene adéputé ni kue ande ayeke gi adéputé ti KNK so ala yeke gue ande na étiquette ti KNK, parce que na ya ti constitution ayorde atene, na ya ti la loi électorale, mbeni ndia ayeke fadeso, mo so mo yeke na ya ti parti so, si mo ga député ni si mo ke ti gue na ya ti mbeni ka so ayeke tumba mo. Et puis e ye gi azo ti KNK titene ala ga député de manière à ce que e wara majorité écrasante tongaso e peut ti modifier constitution. Titene troisième mandat ti lo, lo peut ti gue ni yeke, parce que e casser verrou ti constitution so a-ita ti e maître Nicolas Tiangaye lani ala verrouiller ni. Mais e gue na élection ti 2011 awe. Hein? Aparti kue aboycotter. Parce que élection ni e gue e nommer azo nommengo, hein. Akomanse na amolenge ti lo, ahumba ti lo, awali ti lo, akogara ti lo, kue ayeke député, hein. Jusqu'à e iri RDC, parti ti RDC. Titene ala kue ala tene ala ke awe so, non. E baa na Tola, na 3e arrondissement, ti favoriser lo, ti mu na lo amoyen titene lo gagner azo so kâ, si quand même lo yeke député ti opposition. Hein? E baa na Bukanga gba, Bukanga a échoué na propre kodro ti lo. Ambeni aparti a échoué. Si Tola gi lo oko, mais adéputé ti élection ti 2011 so, a-opposition aboycotter so. Sur 109 députés, e marqué na 105 députés na KNK. Gi Ngon Baba laa ayeke zo ti PAD. Et puis na ambeni akete azo so e voit ala tout so. Tout était orange. C'était ayeke mbeni parlement monocolore orange. Titene azi lege yamba ague amodifier constitution. Et azo ti modifier constitution so alinga tere ti ala bien. Ayeke lo Bozizé, lo Gaombale, lo ministre ti justice so lani iri lo Firmin Fendiro. Mbi so kue mbi yeke daa. Ayeke mbeni tënë ti hunzingo ni ape. E commencé fadeso ti gue na radio ti tene tënë titene mentalité ti azo achangé na ni. Titene e tene non, constitution ayeke Bible ape. Bible laa apeut ti modifier ape. Coran laa apeut ti modifier ape. E commencé ti tene tënë ni awe. E commencé ti tene tënë ni lani titene e za na li ti azo de manière que e na aga nzoni. E yeke sara avene titene président agagné na 2011. E gue e baa Sam so ayeke mbeni Chinois aga sara kota pancarte na lege. Kota pancarte atene ayeke leke autoroute avec échangeur depuis centre-ville jusqu'à aéroport ti Bangui. Aleke ni lani. Ayeke so ayeke gi asimple avene. Sista Ngola Ramadan, merci. Merci, merci, Sista Ngola Ramadan, merci.